Spos met Doaf. Doaf siene Grootmame wia eemol lengs dän Highway jefoaren. Un dan hilt de Police Officer äa opp. Dan wull de Police Officer weeten, wuarom see soo langsom foat. Doaf siene Grootma sajcht: "Na, wiels daut sajcht doa soo aun dän Sign." "Oba nä," sajcht de Police Officer, "daut es bloos de Numma von de Highway. Daut es Highway 35." Un doano sajcht de Police Officer: "Wuarom loten de aundre Tauntes en diene Koa soo vegrult?" Doaf siene Grootmame sajcht, daut see kjeem jrods von dän Highway 95 rauf. Doaf vetalt eemol, woo hee een Mexikauna opp de Kaunt von de Brigj gonen sitt. Hee weet, daut de Mexikauna doa nich bowen gonen wudd sellen. Oba Doaf kaun nich soo väl Spaunisch, daut hee däm daut kaun biebrinjen. Hee haft Kjäs en dän siene Stäa. Schlieslich sitt am daut soo jefäadlich, daut hee to däm bloos mott waut sajen. Hee roopt aul siene Wieed toop un sajcht: "Si te caes, te mato." Daut haud jeschauft. De Mexikauna sach, woo hee doavon kjeem. There it is. Thank you. Waut hee oba nich wist, wia, daut hee to am nu jesajcht haud, daut wan hee wudd rauffaulen, dan muak hee am doot. Un nu drekj hia nopp un hia nopp un dan lachat die daut bestemt boolt wada.